fir en Autogramm froen. Si maachen dat gären. De Concert. Gëtt erëm e Pornofilm gedréint. Sexy, sexy! Voilà, genau. Sophie, gi eis Moien, ja, Moien soen. Wéi dat ausgesäit, weisen ech iech elo direkt. Den Aarm kënnt einfach hei dran. Mir brauchen zwee messerschaarf Skalpeller. Skalpell Nummer eent mécht e klengen Aschnëtt, ganz genau hei. Skalpell Nummer zwee mécht e klengen Aschnëtt, ganz genau do. A wéi der gesitt, ass meng Hand nach ëmmer ganz lieweg. Wéi ass dat elo méiglech? Ma dat ass eng gutt Fro an ech erklären iech direkt, wéi et fonctionnéiert. Mee fir d'éischt gi mer deem Ganzen e bëssen Transparenz. Mir zéien dat Ganzt hei erop an laut dem Da Vinci besteet de mënschlechen Aarm aus 3 Haaptmuskelen. Mir hunn de Bizeps hei, Mir hunn de Brachioradialis do a mir hunn de ganz klenge Palmaris hei. Am Muskel ass esou geschnidden, dat en hei an déi nächst Këscht eriwwer kuckt.